Zandoro te Katcha Local Government woga gaga Dr. Usman Yinti aga woga Ojukwu ya Katcha Local Government ke de Ojukwu la ngo Ojukwu ka kuku Biafra to bi ka shiti kunya Katcha Local Government o SDP jigi Katcha bu yimoke ga ye ji member ga ji SDP Katcha unga baso kona o mai be kwe mega edona nyina mini godo ay soko soko no kya mi lajie ne ya Engineer AA Abu ne wa senator na e kunna mai ga kunna gun engineer ga aje senator zone e bo ni albarka e pata de yana muji yendo ti wa ga ga ge kya jamaji yina sha gwamnati ji si taru na bayin nan na muji zai na NPP kawai yare yayin zagi na jifi na NPP wato woman leader jina muji zai na yaji kawai ni tashi agwagwa da na ide zai na APC, ide zai na PDP, ide zai na SDP, ide zai na PRP yele dojin na yele fata isani gunga zalike daga yewo ya tsote dona wuji ga saga ga ga ya soko de nu so be engineer buina soko de nu so be engineer buina no penti je baga dukwe la be wa waya ashi dukwe la be wa we enandoro na senator lalaga senator lalagi kinina atote zone e gbogbo ayi ga liwa dole yo dukwo wuji ga ala unga ala be eyin e abiwo kíwò iye jọ ibi tí iṣẹ́ bá ẹnjìnì àbú pátá ìjìnà nígbàna ìyá ẹnjìnì àbú tú ìyá ẹnjìnì àbú àdá sẹ́nẹ̀tọ̀. Jamaji ye dédé wọ́n yìí dòjì páyìlẹ̀ náà àgá wọ́gádẹ̀ náà APC bó wọ́tẹ̀ dà túnṣà ẹ̀ náà yá PDP NPP zuma ko PDP zuma àgá wọ́n jẹ́ anti-party. E anti-party yẹn zan na pata United States zone ego ibuji anti-party na to unkalo anti-party ato multi-party nyene na unga baso ko iga na ji inshallah ego na iya lewa wa ya bitu wa iya le gama na zuci ya bitu gama na zuciya ya le ya botaci ya bitu ya botaci ya le zana dikin ya riwangi ya the legislative house na ya bituwa ziye wazo candidate ke yi àjọ zone ebo candidate yi àjọ kara ye party yi àjọ to kara wuce abi yi na yayin zagiji nzagiji ye shutukwa kara ye party yi àjọ yi na wa bin ebo le ga ga kara wuce na ture ya fibo to ya fibo kai maja sai kin ga be guye tina ke ba kin go gaba daya to ku ci da ya ci ga ebo le ya kunna gogana ya ga ciune sokota wa yi dubatan kata gbanya na kafi a ti zabe na kwata jama'in zuwa ya ja gaba da abe mata kwata ya gaba ga abe na rashin ya tukwashi kwata ya gaba mai bubuke kwata ya gaba da eba wu eba shi kwe kwata ya gaba da abe poor representation in the House of the Senate muti ya ji ya gaba ni da izon ebo biya zandoro moto kaga kishi da bai yi zon ebo ebo na zon B zon C yi ga ci ne bai ci jiyan no ci jiyan yi ci ga je zane ta zumo koko yi na a sha dole yo liberty yan yi yi a wuza ke yi a wa liberty waza lo kati na yi ga goye zage na lokaci da be na ya jamfani be kati wuce yi ci da bi liberty yan yi yi li wuce ba ji ga ya kun yi ga ji canjo lokacin mutabilai ga canjin na jinin injiniya wa da senator jama'a mai waka ke ne ke yi shi da bata da to mina yayin zagiji ba ci da ke wo ga ga yayin zagiji 60% yan vote ne cast all over the country na Niger State in particular, Zone A in specific, vote wuce 60% we ba yayin zagiji kuma ciwo ezu da kuri udu da bala da cheka na to sun zagi shi da ba amma sun ṣe ba tanga na da ce no zagi shi yo Amma injiniya Abu mai wasan ne to insha Allah ko ta kai don gaje sanin to bai iko ya so kai nan ina je ji tobo dole yo ya ce a ya gaskiya ya ta trust ga yi shawara ga yi ga ya ce ta ya siyasa ne tun daga 1999 har ga yi ne zandoro lati ya ga waye na ya senator a ganyi mu wati ya ga wannan kin wanda di flago har wanda campaign ji ya bai zagi ji etigere senator waye bangwa adelani to wuce lawe do nan jama'i ganan na to wa jido shi ya wuce to nan na to wa jido shi ya wuce to me wa ga yede ba ci dan yin injiniya annaki wuce yin zagi shi taro ba nan no don wubi le ye me ye wuce ye me ke wera ce ce wado da ga gonga ba su ko injiniya abuga da sanna na shida na wa lu injiniya gwalun ga yin zagi shi ba ta na nyina mini godo ya su ko nyini mi basu ko madan akuri jami emi Dr. Usman na gida na me fa ga mi ka chambole mi alegi mun kan ta mi je dan dai mi hukatun SC go mi hukatun degree go no sati je ke ye hubi ali mi ma je go mi ka de mi hukatun class o mi aje de ki makanta ji 300 400 me ke kai ta ba awa ne ya mi amma me gun awa gutu ezayin injiniya gudan ke in ba shi shabon nan yin nan na wuce injiniya budu wa gaba na yi faga injiniya buwo amma ebo yi tinwule yi waza zon ebo yi dia wanda dole ya ta injiniya bu game da go senator mina alhamdulillah jama'a shi me waka ya keke ya ga kuriya ce lokacin dondo ne ya tiya da can kuriya nan a ga ya can kuriya ne ya kuke yawo a ga ya guni wasu ne ce ya guni da nan da gagara rawanci ya mutunta gaba daya amma ya guni wuce ne ga da nan wuyi zai ga lilo na a ciwale e ya guni wuce wani cancanta na ya ke ya guni ya bi wuda ya guni da na ai ke gasa ya guni na lokaci ya guni wani ci da bai da shi nan na bi da nan bali yi wuce na da bai yi na nga ya dingo e bi pali wuce ka zanne na yi e ya guni da pali na da ya guni na wa ji da bai yi wa ji da ya kimi yi ni ne ci na ne mi la ji kimi de bo ai ke ga bini mi e gan out of 100 90 shiga ade ndo a wuce ga na awa ga na na wuce ji canji lokaci kita ji canji wo lokaci ya election woro lokaci kiti mai fiye na lokaci ya election woro lodan da ta taba da yawon ji canji daga ne da ne just bani bana eh yi mutuka a ga lokaci kasa kai ga ba ni har da bagari mu ga ba su koya sha bai ma daga ga yatin jina ko amma me ga ya fa jama'i eda mi eda ga ya jama'i ya shi in zagi shi local government ya zo ga su kwakwa ko ci labe wawo ni laya yi na yi ga ni kin bata ga je rayi bati ga je rayi don wuci ga mu kai ya wo e balu ta kamata ye e boga bo asibi ne be da nan nye goro na ce kudi a nan e mobilize zagi shi gaba daya ka san goro a taya da can kudi a yayin gida ku. Thank you very much. Igaja mane nomare.